Witam Was bardzo serdecznie. To znowu ja, Wróżka Amelia. Dziś zapraszam Was na baśni pod tytułem Żabi Król według braci Grimm. W dawnych, dawnych czasach, kiedy życzenia spełniały się jeszcze, żył król, którego wszystkie córki były piękne, ale najmłodsza była tak urocza, że nawet słońce, które wiele przecież widziało, dziwiło się, ilekroć spojrzało na jej twarzyczkę. W pobliżu zamku królewskiego rósł wielki, ciemny las, a w tym lesie pod starą lipą była studnia. Gdy dzień był upalny, szła królewna do lasu i siadała na skraju chłodnej studni. Aby zaś nudę odegnać, wyjmowała z zanadrza złotą kulę. Podrzucała ją wysoko w górę i chwytała. Była to jej najulubieńsza zabawka. Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! I oto zdarzyło się pewnego dnia, że królewnie wysunęła się złota kula z rąk i wpadła do studni. Królewna śledziła ją wzrokiem, ale kula zniknęła, a studnia była tak głęboka, że nie widać było dna. Rozpłakała się królewna i płakała coraz głośniej i nie mogła się uspokoić. A gdy tak zawodziła, nagle usłyszała głos. Co ci się stało, królewno? Płaczesz tak żałośnie, że kamień by się wzruszył. Obejrzała się królewna, nie wiedząc skąd pochodzi ten głos. I oto ujrzała żabę, która wytknęła z wody płaską, brzydką głowę. Ach, to ty, brzydka żabo, rzekła. Płaczę, bo złota kula wpadła mi do studni. Uspokój się i przestań płakać, odparła żaba. Ja ci dopomogę, ale co mi dasz, jeśli ci przyniosę z powrotem twoją zabawkę? Wszystko, czego chcesz, kochana żabko, odrzekła królewna. Moje suknie, moje perły i klejnoty i złotą koronę, którą noszę na głowie. Ale żaba nie potrzebuje żadnych sukien, ani pereł, ani korony. A na czym jej najbardziej zależało, posłuchajcie. Jeśli mnie polubisz, jeśli zgodzisz się, abym była twoją towarzyszką zabaw, abym siedziała obok ciebie przy stole, jadła z twego talerzyka, piła z twego kubeczka i spała w twoim łóżeczku, jeśli mi to przyrzekniesz, zejdę do studni i wydobędę ci złotą kulę. Ach, dobrze, zawołała królewna. Przyrzekam ci wszystko, czego zapragniesz, tylko przynieś mi złotą kulę. Pomyślała sobie. Co ta brzydka żaba pleci? Nie dość jej, że siedzi w wodzie ze swymi towarzyszkami i rechoce? Żaba nie może być przecież towarzyszką człowieka. Tymczasem żaba skoczyła do wody, a po chwili wynurzyła się na powrót, niosąc w pyszczku złotą kulę, którą rzuciła na trawę. Wielka była radość królewny, gdy ujrzała swoją ulubioną zabawkę. Szybko podniosła ją z ziemi i uciekła. Zaczekaj, zaczekaj, wołała żaba. Zabierz mnie ze sobą, ja nie potrafię biegać tak szybko jak ty. Ale na co się zdało jej najgłośniejsze rechotanie? Królewna, nie słuchając jej, pobiegła do domu i wkrótce zapomniała o biednej żabie, która musiała wrócić do studni. Nazajutrz, gdy królewna wraz z królem i dworzanami zasiadła do obiadu i zaczęła jeść ze swego złotego talerzyka, rozległo się nagle głośne klip-klap, klip-klap na marmurowych schodach, a po chwili odezwał się głos pode drzwiami.
Najmłodsza królewna, otwórz mi! Królewna podbiegła do drzwi, a gdy je otworzyła, ujrzała żabę siedzącą na progu. Szybko zatrzasnęła drzwi i wróciła do stołu. Ale król spostrzegł wnet, jak była przerażona i jak jej biło serce, więc zapytał. Czego się boisz, dziecię? Czy to za drzwiami stoi olbrzym, który cię chce porwać? Ach nie, rzekła królewna. To nie olbrzym, to szkaradna żaba. A czegoż ona chce od ciebie? Ach ojcze, kiedy się wczoraj bawiłam nad studnią, wpadła mi złota kula do wody. Taka byłam zmartwiona i tak głośno płakałam, że żaba wyniosła mi kulę. A ponieważ żądała tego koniecznie, żeby była moją towarzyszką zabaw, przyrzekłam jej. Ale przecież ja nie myślałam, że ona potrafi wyjść z wody. Wtem rozległo się znowu pukanie i głos zawołał. Otwórz mi, królewno, królewno najmłodsza. Czyś już zapomniała, coś mi przyrzekała pod lipą cienistą nad studzienką czystą? Otwórz mi, królewno najmłodsza. A król rzekł. Co obiecałaś, musisz spełnić. Idź i otwórz drzwi. Królewna usłuchała ojca, a żaba wskoczyła do pokoju i zasiadła przy stole. Teraz podsuń mi swój złoty talerzyk, abym mogła jeść z tobą. Królewna spełniła jej życzenie, choć bardzo niechętnie. Żaba zajadała z apetytem, ale królewnie ani kąsek nie chciał przejść przez gardło. Wreszcie żaba najadła się i rzekła. A teraz zanieś mnie do swego pokoiku. Pościel swoje łóżeczko i połóż się ze mną spać. Zmęczona jestem bardzo. Królewna rozpłakała się rzewnie ze strachu przed zimną żabą, której dotknąć się brzydziła i która miała spać w jej ślicznym, czystym łóżeczku. Ale król zmarszczył brew i rzekł. Nie wolno ci gardzić tym, kto ci dopomógł w nieszczęściu. Ujęła więc królewna żabę w dwa palce, zaniosła do swojego pokoiku i położyła w kącie. Ale gdy już leżała w łóżku, żaba przylazła wnet i rzekła. Weź mnie do swojego łóżeczka, bo powiem ojcu. Rozgniewała się piękna królewna, wzięła żabę w ręce i ułożyła ją w swoim ślicznym łóżeczku. Jakież było zdziwienie, kiedy królewna zamiast żaby zobaczyła królewicza o pięknych oczach. Za zgodą króla został on jej towarzyszem i mężem. Opowiedział jej, że zła czarownica zakleła go w żabę, a nikt prócz królewny nie mógł go wybawić. Nazajutrz, gdy słońce zbudziło ich ze snu, zajechał powóz zaprzężony w 8 białych, przepięknych koni, który miał ich zawieźć do państwa królewicza. Królewna i królewicz żyli długo i szczęśliwie, a my pamiętajmy o dotrzymywaniu obietnic. Już dziś zapraszam Was na kolejne spotkanie z wróżką Amelią w świecie baśni. Obiecuję, że będzie ciekawie. Do zobaczenia!